Tē ʻite ra mātou teie mahana te faufaʻa nō te pārururaʻa te Aruta i Mareva. E, i oti aʻenei te rururaʻa rahi, tā te mau tāvana i faʻanaho ia Irikitea, e te tumu parau ʻoia hoʻi te pārururaʻa te Aruta i Mareva. E, mai te reira mai teie nei faʻanahoraʻa nō te CERD, e ʻōpua atu ra mātou i te vai uta, e ʻāmui atoʻa mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa e tō mātou hoa nūnaʻa nā mua roa, e mea faufaʻa nō tātou tātaʻitahi ʻia pāruru tō tātou nātura. E tē vai ra hoʻi te ʻohiraʻa peu tā te ʻoire e rave nei te mau hepetoma atoʻa. Tē faʻaitoito atoʻa nei mātou tō mātou nei huiraʻatira, ʻia faʻataʻa te mau peu. E ʻere mea ʻōhie atoʻa, mea tē faʻaitoito ra mātou. E, i roto te parau nō te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻua faʻanaho te ʻāmuitahiraʻa a te mau ʻoire, e te ADEME atoʻa, e te pū haʻapiʻiraʻa GREFOC, i te tahi faʻanahoraʻa nō te faʻaitiraʻa te haʻamāuʻaraʻa o te māʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. E ʻua faʻanaho mātou i teie nei faʻanahoraʻa i te ʻāvaʻe tenuare i teie nei matahiti, e ʻua hope i te ʻāvaʻe tiunu, i roto nō hōʻē fare haʻapiʻiraʻa, e ʻua ʻite mātou te manuiaraʻa, te turu pāpūraʻa te mau ʻorometua haʻapiʻi ānei, te mau metua atoʻa, e te mau tamariʻi hoʻi ra, e tā mātou mau feiā rave ʻohipa nō te ʻoire nō te tunuraʻa māʻa. E, i te ʻāvaʻe tenuare, 35 i niʻa i te hānere te faito haʻamāuʻahia, te māʻa haʻamāuʻahia nā te mau tamariʻi, e, i te ʻāvaʻe tiunu, e, ʻua topa roa terā faito, e, ʻua raʻehia mātou 13 i niʻa i te hānere. Tā mātou ia e hinaʻaro e haʻamāuruuru mai i te mau tamariʻi nā mua roa, te mau ʻutuāfare tamariʻi, e tā mātou mau feiā rave ʻohipa nō te fare tūtūraʻa māʻa.